Já, Gústi, þú tekið við stjörnunni, hvernig svona lístir á það? Bara mjög vel, þegar hafist handa við að undirbúa að móta svona tími í kringu sig. Hitti svo leikmennina núna, ég búin að hitta nokkra og hittið hópinn annan nóvember þegar við byrjum sem sagt, uppkeyrslu fyrir season 2022. Var þetta langar viðræður? Já, svona, þar voru, það hafði ekki verið svona, hvað við segja, 8-9 daga eitthvað svoleiðis í heildina og ég gaf þeim góðan tíma, þeir voru að ræða við aðra þjálfara stöðuna og en svo hvað endaði þetta á mér og ég bara mjög ánægði með þá stöðu og grilla spenntu fyrir verkefninu. Á meðan þeir voru kannski að skoða svona líka aðra mögulega, varst aldrei hrættur að lokast inni og var ekkert starf? Nei, alls ekki, sko, ég var bara mjög þolumóður og hafði trú að ég fengi verkefni og það gekk eftir og bara eins og ánægði með það. Hvernig líst þér á að vera bara komin í Garðabæn? Mjög vel og alltaf sem að þessari viku sem að ég er búin að vera hjá félaginu er allt mjög jákvætt, stjórnin og til leikmenn sem ég hef hitt og mér laka líka bara til að hitta stuðnismenn, silfurskeiðina og alla umgjörina og ég tala eins við skrifstofu fólkið og þetta er bara lof mjög góðu og mikil tilökun að hefja störf og gera vel með stjórninni. Það er svona stundum verið að tala að þú ert í 100% starfi með þjálfarastarfinu, það hefur ekki tröflað stjórnina? Nei, alls ekki, þetta er ég búin að vera í þessu lengi og ég hef alltaf verið í starfi í Origo og legg mig 100% fram í alla þær stöður sem að ég tek mig fyrir hendur og þetta er virkað vel og ég ná góðum árangri á báðum stöðum. Talandi Origo, tröflar ekki að vera að vinna á Samsung vellinu? Nei, alls ekki, við erum líka með Samsung innan okkar raða og við erum með hótelsjóvarp og skjáfið frá Samsung, þannig að þetta er minnstamál. Allt í toppmálum þar? Allt í toppmálum, sko. Hérna, ég las fréttin á 43.is í dag að þú hefði ringt í Tómas Mikkelsen, getur staðfest það? Nei, ég get ekki staðfest það. Þannig að er ekki til í, kannski? Ég og Tómas Mikkelsen er góðum vinnir og við höldum ákveð til sambandi, en ég hef ekki ringt í hann, nei. Er eitthvað komið, er eitthvað ljóst í leikmannamál, eitthvað sem þú getur sagt frá? Nei, það er, við erum að reyna að halda okkar mönnum sem eru ekki á samning og við erum með okkar menn, góð blanda af leikmönnum, bæði reyndum og hafa orðið íslameistarar og ungi strákar sem að gerðu vel og eru íslameistar í öðru flokki, þannig að ég tek við góðu búi og það verður spennandi og líka bara gaman að púsla þessu saman. Eins og ég sagði í einhverju viðtali þá munum við reyna að sterkja leiða sjálfsögðum kannski 4-5 leikmenn og þannig að svo vinna er hafin og við erum þegar farnir að tjekka á leikmönnum og hafa sambandi félög og annað og þannig að það lofar allt góð. Hefurðu talað við Eyjólf Héðinsson? Já, ég hef talað við Eyjólf Héðinsson, já, ég hef búin að hitta hann og átti gott samtal og það líður bara mjög út. Það eru líkur að hann vera áfram hjá ykkur? Já, ég vona það. Er eitthvað komið ljósvarandi svona þjálfara teimi, hver er að vera í kringu þig? Við erum alltaf með bara gott teimi í kringu liðið og við erum með Ræko í markmannsþjálfara stöðinni, við erum með góða sjúkraþjálfara og ég er alltaf komin, við erum með rekstrarstjóra í Þorvaldi Örlisinni og við erum með frábæra yngreflokka þjálfara í Eyjup og Veigari og fleiri mönnum, góðum mönnum, þannig að það vantar í rauninni samt aðstoð þjálfara og við erum að skoða líka með styrta þjálfara. Styrir eitthvað, þú veist, kemur til greina einn af þessum, þú veist, sem þú ert búin að nefna verði aðstofþjálfari? Þess að ég til dæmis? Ég það kemur alltaf greina og við erum að skoða bara markaðinn en eins og ég fekk á fyrsta fundi með stjörnunni að þeir að gera þetta vel og vera þolumaður í ráningum og letum mig basically býða hann í þessa 8-9 daga og það eru nokkri þjálfara sem ég er búin að hitta og sem eru mögulega að býða líka. Þannig að við erum þólumóðunni og ætlum að velja réttu mennina í þjálfarastafið. Þegar að þú veist það eru fréttir að Heimir Hallgrímsson sé viðræðum við stjórnuna, var erfitt að lesa svo list í hindi? Nei, alls ekki. Ég bara var upp með mér að þeirra höfðu mögulega verið sambandi hann, ég vil að veita ekki, en og fá svo starfið, það er tíminn betra. Það er ekki lengra gangi vel. Takk fyrir það.